Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para kiai, para ustad, para guru ngaji, alim ulama, tokoh masyarakat, tan-tarètan sadhâjâna jamaah salat subuh sè berbahagia. Pertama-tama ngèrèng dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngatorraghi puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sampè' pagi nèka dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka selalu diberi kenikmatan sè luar biasa. Nikmat iman, nikmat keluarga, ana' poto sè soleh-solehah, nikmat kesehatan, nikmat kekuatan, nikmat sempat. Sè kapèng duwâ', sholawat dan salam mari senantiasa kita haturkan ka hadirat junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarganya, para sahabatnya, umatnya, termasuk kita semuanya, anak cucu kita, mendapatkan syafaat, mendapatkan pertolongan baik di dunia maupun di akhirat kelak. Bapak-bapak, sobung laèn tojjhuwânna, sobung sè laèn tojjhuwânna nèka ghi sè pertama kita mentaati perintah-perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melaksanakan sholat subuh berjamaah, ngodhi'aghi sobbhu è masjid-masjid, è mushola-mushola sè bâdâ è khusussa è Kabupaten Jember. Bismillah, innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, wa ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para asatid, asatidah, tokoh masyarakat, bângaseppo sadhâjâna sè hadir è tempat ka'dinto, muslimin, muslimat, malar moga kita semua ka'dinto selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moga kita semua dalam pagi yang penuh dengan keberkahan ka'dinto. Ghu'-lagghu' pagi dhâddhiyâ saksè mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa'a apapangghiyân polè, bisa'a kita ka'dinto akompol polè dalam rangka kita semua apolong bân èakoèn sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jhughânan tantona bâdâna kita berkumpul akadhi ka'dinto wasilah ngartèna abâ' jhâ' ka'dinto termasuk syariat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wasilah daripada guru-guru kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ngajhârin kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy mengenal syariat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto barokah guru-guru sè ngajhârraghi alif, ba ka kaulâ sareng panjhennengngan. Dua orang seppo kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâna abâ' bisa rajâ, bisa jejjhek, èparèngè kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona ka'dinto tidak terlepas dari murabbi jasad daripada kedua orang tua kita. Tidak terlepas dari murabbir roh, guru-guru kita semua. Malar moga wasilah perantara kaulâ sareng panjhennengngan, rèng seppo duwâ', guru sè duwâ', sadhâjâna èpasèhata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malar moga kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ bisa angabdi, bisa akennal selalu mengabdikan diri zahir batin kita kepada guru-guru abâ', kepada kedua orang tuana abâ'. Karena dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Anishkur li wa liwalidayya." Asokkor bâ'na dâ' ka sèngko', can Allah, "wa li walidayya," bân dâ' ka rèng seppo duwâ'na. Rèng seppo duwâ' nèka sabâgiyân ulama, ka'dinto sè partama, abuka salasa. Rèng seppona bâ'na jiyâ bâdâ tello'. Sèttong, man waladatka, sè morok, sè ngalaèrraghi kaulâ bân panjhennengngan. Ghânèka rèng duwâ', rèng seppo duwâ'. Man waladat zaujatuka, orèng sè ngalaèrraghi rajina panjhennengngan. Summa man yu'allimul ilma, orèng sè morok dâ' ka èlmo panjhennengngan. Langkong-langkong rèng seppo, murabbir roh, ghuru. Rèng seppo sè duwâ' sè abentuk ghuru. Barokah ka'dinto kita semua bisa maos bismillah. Barokah kedua rèng ghuru ka'dinto kita bisa bersyahadatain. Barokah ghuru ka'dinto kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Barokana ghuru abâ' andi' èparèngè bân Allah rassa kaimanan. Barokana ghuru abâ' èpakaandi' bân Allah èlmo, sehingga yurfa' darajatuh, èpaèangka' bân Allah dârâjhâddhâ, barokana bâdâ iman è dâdâ, barokana bâdâ èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâdâ. Ka'dinto barokana kedua orang tua kita, terutama guru kita. Oleh karenanya, jhâ' sampè' kita semua, makè la bânnya' sè èkalako ponapa'a bisaos. La pabânnya' ibadana, la pabânnya' maos Qur'anna, la pabânnya' sadhâjâ ibadah-ibadah sè abâ' èkalako. Tapè masih ada maktu, ada keterputusan abâ' bân kedua orang tua, lebbi-lebbi ghuru sè ngajhârin abâ' lip-alipan. Jangan sampai satu pun dari guru-guru kita itu terputus dari kita, terutama zahiran wa batinan kita. Zahir batin kita, jhâ' sampè' satu pun dari guru-guru kaulâ bân panjhennengngan ada keterputusan. Biasana ka'dinto terjadi manakala kita sudah ada punya jabatan, manakala kita sudah mulai punya kedudukan, terutama kedudukan kealiman ilmu, biasana loppa ka ghuru lip-alipan. Biasana abâ' kaloppaèn ka kedua orang tua, kaloppaèn dâ' ka rèng seppo sè arangka manjheng, sè bisa ngajhâri abâ' èdulâng bân rèng kedua orèng seppo. Abâ' sareng ghuru èajhârin lip-alipan, bahkan terkadang èkento'è ghuruna sè lip-alipna, tapè dhing la alim kaloppaè ka ghuru-ghuru arifa. Hanya yang diingat adalah beliau. Sè dâri Yaman, sè dâri Mekkah, sè dâri Madinah, sè dâri Maroko, sè dâri luwaran, sè ngajhârraghi toriko abâ', sè ngajhârraghi èlmo tèngghi kellassa abâ', tapè ghuru lip-alipna èkaloppaèn. Jangan kira Allah akan menerima ilmu kita. Jangan kira Allah akan menerima ibadahna abâ'. Allah tidak bakal menerima ibadahna seorang hamba yang memutuskan tali ikatan terhadap kedua orang tuanya, lebih-lebih kedua guruna. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, malar moghâ sè akompol bâdâ ka'dinto sadhâjâna ètontona sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokana para ghuru-ghuru rèng seppo. Kita semua ka'dinto ètonton sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu menyambungkan diri kita zahiran wa batinan kepada kedua orang tua dan guru-guru kita. Amin, amin, ya rabbal. Sè èmoljâ'aghi dening Allah. Gerakan salat subuh, terutama berjamaah, ka'dinto sesuatu yang memang menjadi syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Can dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla fi jama'atin minal isya." Sapa-sapa orèng sè asalat è dâlem salat isya, è dâlem salat berjamaah, orèng ghânèka faka'annama qama nisful lail. Seakan-akan orèng ka'dinto sudah menghidupkan separo malem. Artèna separo malem ampon dihidupkan sareng kaulâ bân kita bisa melaksanakan salat isya. "Wa man shalla fis subhi fi jama'atin," sapa-sapa orang sè salat subuh è dâlem salat berjamaah, langkong-langkong nutut takbiratul ihramnya imam, maka faka'annama qamal laila kullah. Maka seakan-akan orèng ka'dinto sudah menghidupkan seluruh sepanjang malam. Adzikir, nèka pon padâ. Nèka ghânjhârânna orèng alaksana'aghi salat subuh, seakan-akan ghânjhârânna ampon menghidupkan sepanjang malam kaangghuy ibadah, kaangghuy salat, kaangghuy adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sakèng istimewana salat subuh. Kenapa? Karena memang salat subuh palèng ruwet. Salat subuh nèka palèng berrâ', man-nyamana tèdung. Polè sè dâri jhâu, bisa jhâk-ngajhâk. Perjalanan demi perjalanan, setapak demi setapak. Manabi niatnya kaangghuy jhâk-ngajhâk abâ' terutama, keluarga, tan-tarètan sè bâdâ neng è ka'dinto tempat. Karena ponapa? Pada hakikatnya kita adalah ikhwah. Kita semua kullu muslimin nèka tarètan. Sadhâjâna orèng muslim lakè', muslim binè' nèka tarètan. Semuanya pernah lahir di satu rahim ibu. Sadhâjâna tadâ' bâdâ orèng keluar tadâ' lahir dari ibu. Semuanya ada di rahim ibu. Oleh karenanya, can Kanjeng Nabi, kita semua ka'dinto tarètan. Kal bunyanul wahid, seperti bangunan yang satu, yasyuddu ba'dukum ba'dha, menguatkan satu dengan yang lainnya. Oleh karenanya, moga-moga hadir para ajunan sadhâjâ ka'dinto menguatkan keluarga besar sè bâdâ è ka'dinto. Moga-moga bisa hidup berjamaah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Malar moga hadir para ajunan, hadir para ajunan sadhâjâ ka'dinto menjadikan satu spirit dâ' ka keluarga ka'dinto. Bâdâ asar, bâdâ bekkas. Salastarèna ka'dinto lagghu' du malem terus akan mengikat tali persaudaraan, akan mengikat semangat untuk melaksanakan salat berjamaah. Malar moga tempat ka'dinto ètinggal sareng kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi tempat sè barokah, tempat sè ètempatè kaangghuy èlmo, tempat sè ètempatè kaangghuy malaksana'aghi salat berjamaah, terutama subuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè palèng terakhir dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-farqu bainana wa bainal munafiqin," yakni salat bisa berjamaah, salat Isya dan salat subuh. Perbedaan, apa perbedaan kita, kadhâbuna Kanjeng Nabi? Kita para sahabat, kita para orang mukmin, kita orang muslim dengan orang-orang munafik. Mereka orang munafik paling tidak senang salat jamaah Isya bân salat subuh. Mereka tidak mau salat Isya, wabil khusus, lebih-lebih salat Isya di masjid. Salat Isya di masjid dan di musala beda pahalanya. Apalagi salat jamaah di masjid dan di rumah, sangat jauh perbedaannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atanya dâ' ka sèttong sahabat, "Ya Rasulullah, bâ'na rèya ngèdhing enjâ'," can Kanjeng Nabi, "ka adânna salat?" Napa polè mangkèn jhâ' nèka buku mik. Mungkin sakilo, 2 kilo èkèdhing. Can Kanjeng Nabi, "Bâ'na ngèdhing ka hayya 'alas shalah?" "Mèreng, ya Rasulullah." Maka bârâmma can Kanjeng Nabi, "Hadir bâ'na ka masjid." Karena bâ'na mon ta' hadir dâ' ka masjid, nèka èlmo sè bâk berrâ'. Karena mon bâ'na ta' hadir, sholatuka, sholat bâ'na dâ' manfaata. Sè manfaat bâ'na sholat jamaah bâdâ neng masjid rowa. Karena masjid rowa ussisa 'alat taqwa. Memang masjid nèka Baitullah, di awal cetakannya memang dicetak untuk ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bait, rumah kita bukanlah untuk salat saja, tapi salat-salat sunnah, qabliyah, ba'diyah, salat-salat yang lain laksanakanlah di rumah, tapi salat wajibnya, salat jamaahnya laksanakan di masjid. Itu secara syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salat jamaahnya di masjid, salat sunnahnya, qabliyah, ba'diyahnya, silahkan laksanakan di dalam rumah kita. Jangan sampai rumah kita dijadikan kuburan. "Wala taj'alu buyutakum qubura." Jangan kau jadikan rumah-rumah kalian seperti kuburan, ta' pernah èsolaten. Salat napa? Salat sunnah dan qiraatul Quran dan yang lainnya. Moga-moga kita semua ka'dinto è pagi hari samangkèn ka'dinto ènilaiya kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala tempat raudhatun min riyadil jannah, tempat sowarga-sowargana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bun-kebbhunan sè bâdâ è dhunnya, bun-kebbhunan sowarga. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèdinna kaulâ sareng panjhennengngan èpalanjhângnga omorra bân Allah, èpatambâ'â bân Allah rejhekkèna, èpatambâ'â sareng Allah, urusan sè berrâ'-berrâ' èpaghâmpanga sareng Allah. Urusan-urusan sè lako maberrâ' ka abâ', kaangghuy berrâ', kaangghuy malaksanakan jamaah, ècabhuta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpasennengnga untuk melaksanakan berjamaah, akompol kadhi ka'dinto penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-jama'atu rahmah wal furqatu adzab. Berkumpul adalah rahmat Allah, tapi terpisah-pisah adalah siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.